Oke, selamat pagi untuk rekan-rekan dimana berada. Yuk kita ikuti video-video berikutnya tentang mesin roasting kopi. Ini mesin udah siap dieksekusi, atau artinya siap dipasarkan. Untuk kelistrikannya baru lagi ditakapik lagi. Nah, ini untuk masuk kopi mentah, untuk pembuangan sampah. Ini kapasitasnya 15 kilo. Kalau yang warna coklat itu 25. Untuk ini mesin obat ukuran kapasitas 50 kilo. Oke, selanjutnya ikutin terus ya di channel aku. Jangan lupa subscribe dan like, komen di channel Eno Prayitno. Terima kasih.